Ingin mesin pengemas kopi yang efisien dan mudah digunakan? Mesin bungkus kopi mudah digunakan hadir untuk memenuhi kebutuhan Anda. Mesin ini dilengkapi dengan sistem kontrol PLC, memastikan kemudahan pengaturan dan pengoperasian untuk semua pengguna. Dengan kapasitas kemasan mencapai 1.800 spek per jam, Anda bisa memenuhi permintaan pasar dengan cepat dan tanpa masalah. Mesin ini efisien dalam penggunaan daya, hanya memerlukan 900 watt, mengurangi biaya operasional Anda. Terbuat dari stainless steel, mesin ini tidak hanya kuat, tetapi juga mudah dibersihkan, menjaga kebersihan dan daya tahan jangka panjang. 100% buatan lokal, mesin ini menawarkan kualitas tinggi dengan harga yang sangat kompetitif. Dan yang paling menarik, Anda bisa mendapatkan mesin canggih ini dengan harga hanya Rp39 juta. Hubungi kami sekarang untuk informasi lebih lanjut.